東京国際空港羽田に着陸いたしました。ただいまの時刻は午後4時33分でございます。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めおきください。上の棚をお開けになる際には、お手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際には携帯電話などお忘れ物をなさいませんよう、お座席周りをお確かめください。現在、羽田空港周辺の気温は32度とのことでございます。大変蒸し暑く気温差もございますので、長い空の旅の後、体調などお崩しになりませんよう、どうぞ皆様お元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空とアメリカン航空、ラタム航空、マレーシア航空とのコードシェア便にご搭乗くださいまして、誠にありがとうございました。ご号機の際は、ファーストクラスをご利用のお客様、並びに前方のお客様よりご案内いたします。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。また、お降りの際はどうぞお足元にお気をつけください。We have just landed at Tokyo International Airport, Haneda. The time here is now 4:35 in the evening. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please take care when you open the overhead compartments, as items may slip out. You may now use all electronic devices. Please check to make sure you leave nothing behind, especially cell phones and electronic devices. We would like to thank you for flying with Japan Airlines and American Airlines, LATAM Airlines, and Malaysian Airlines, members of the One World Alliance on this code-share flight. Passengers in first class and passengers in the front of the aircraft will descend fast.